Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan khawf guiqlanq dawq parbi dovlar ma. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yorsaev nae noeqcaev-awr mr-euq shar-euq garkawv mae. Guiqlanq dawq-anr maqjawr minav-aer dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, khofshuif-anr urler-euq mirnae yawshuif shuif laer tiqjeqpaq siqnya lar miq-a lor. Maqngeur nar, tiqjeq-iq maqshar noeq ni, khof oer-anr jawr ngae-euq nuinoeq lof-aer taef-aer parmr luf te siq lor. Khofshuif heu-aq, aqsurghaq-euq gharduq taq, tsawrhaq yawqghaq nav-euq gharduq mae. Aqjeq-eu gharduq taq, Yeqsur-anr maqjan-eu lawrkiqzaq deuq bijan lar-eu gharduq hawr-eu, jan-eu Kalizaq deuq Miqyaer gar bimr-eu gharduq mae. Nawr khofshuif lafkhoer yadaef urlaf-euq mirnae, nawq-anr khawf khavbaev dar mae de. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu deuq bisiq nya lar-awr, bijan lar-eu laer, nawq-anr khof oer lafkhoer yir maqbi jir ni, Miqyaer nawq-anr khofshuif lafkhoer bidaef urlaf-euq mae. Yawdaef daef-eu aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-anr ghoe-eu siqnya lar-awr, Miqyaer-anr janlar-eu jeq mae de. Miqyaer-anr maqsiq nya, Miqyaer-anr maqjan nar, daef-eu heu arpoeq baw-eu maqngeur-a laer, dawqtsov sanqbof lafkhoer boftaq-euq mae. Yawdaef daef-eu heu-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Maqtsoeq-aer jaqlaer-euq maeqnan tae-eu lof-aer taefmae. Jaqlaer heu-aq, aqgeu pawnae bawlar-awr aqgeu paw baw ghae-eu laer aqdui maqsiq nya. Teugar durni, yawdaef daef-eu heu Miqyaer-anr maqsiq nya ni daef-eu tsawrhaq deuq-aq, gardanr maqtsoeq ni daef-awr, yir daef jir ngae nan-aq, saflar aqgar ya ir-a laer maqsiq nya. Saflar irduq larduq siqnya lar nar, Yeqsur-anr jan-eu siqnya lar taef-a. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr maqjan nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq noeqtmq khar maqya-a. Yasaq-euq mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr ya ir mae. Aerkhawf, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq saflar yayir yadaef-eu mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yayir yajawr mae laer Yeqsur aer-eu mae. Teumirnae, khofshuif-anr daef urlaf-euq khavbaev dar-eu jeq-aq, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq bijan lar-awr, jan-eu deuq Miqyaer gar bimr-eu gharduq gardanr bitsoeq-eu laer bidaef urnaeq laf-euq mae. Teumirnae, yawdaef daef-eu gardanr tsoeq-eu jeq-aq, Yeqsur-anr jan-awr aqyawf-euq gar mr-eu heujeq taef-aer, aqkar kar-ir arpoeq khav-eu lafsawq ya-eu taefmae. Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq yawqha-euq shiqshaq jir paw taef-aer sharnoeq-awr pov uiq taq nae-aq, nawr shir nar nawq-euq gharduq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Tiqjeq gardanr maqtsoeq-aer jav yaf-awr, aqcawq nae yabi dzaq jir shaw-eu mae. Teumirnae yawdaef daef ngae, Yeqsur-anr maqjan, aqyawf-euq gar maqmr taq nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer heugar aer-eu mae. Daef ngae Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq, nawr pyurshuir jav khawf, Yeqsur gharduq ymq nar, nawq-euq guiqlanq tiqjawr-iq maqbyov ir-a. Miqyaer jeqkhmq taqtawq-awr, Miqyaer nawq-anr lafsawq bikhof naeqlaf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Yorsaev nae noeqcaev-aer mr-euq garkawv maeqnaeq ma. Yorsaev aqyawf-aer noeqcaev nga laer aernar, Yorsaev aqyawf nae ngaeqcawq caev taq-euq Maqli aqnyir piler nga laer yasiq-euq mae. Maqli aqyawf-aer aqnyir piler-euq nga laer Yorsaev sharnoeq luf-eu mae. Teumirnae, aqsurghaq-euq nuinoeq-anr janpaq nga laer Yorsaev yanoeq caev-eu mae. Maqli aqnyir piler nga laer Yorsaev siqnya ngae, aqyawf nae noeqtaq-eu lof-aer maqngeur-eu mirnae, nuima cawv-awr nuima tiqpawf-iq maqshar-a. Maqli aqnyir aqyawf-aer piler-euq nga laer sharnoeq-euq mae. Aqcawq naeq-aer pi-awr aqnyir piler-euq nga laf teu laer sharnoeq sharnoeq-aer nuima maqshar-a. Yawqha-anr maqgaq-eu uqtaf, yanr-anr khawf banq-eu nga laer noeqnya-eu mae. Aqcawq yirgar janrgar-anr siqnya-eu deuq-anr hawngae, nuinoeq heu khmq anr-eu tsaq mae. Miqyaer-euq baoq baqdanae nga laq. Maqli aqcawq naeq-aer maqjoe maqbanq-a. Miqyaer-euq baoq baqdanae aqnyir piler-euq mae laer Miqyaer aer-eu, aqcawq aer-eu puqhaw mawrhaw-euq tsawrhaq-euq yasiq tsawrganr naeq-aer tiqpawf-iq maqtsaq-a. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 20-anr hawsher. Yorsaev teulof-aer noeqluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr aernaeq-eu, Daqbir-euq zaq Yorsaev-or, nawqnae sheuqdanq dzaq ma laer ngaeqcaev aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu taqnoeq shaq. Nawr noeqshaq-eu jeq maqngeur-a. laqkhaq caer paq-aer ghae-eu mae. Maqliv aqnyir piler-euq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-awr piler-euq nga laer taqnoeq. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq jeq pyeuflar byanlarni bi piler-euq mae. Aqyawf-euq khoertav Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu baoq uvlanr luf mae laer aernaeq-euq mae. Teumirnae, nymq-mr povjawr-aq, aqsurghaq-euq nuinoeq-anr janpaq nga laer Yorsaev yanoeq caev-eu mae. Yorsaev noeqngae maqdov khawf, tiq ghaq tirghaq-anr maqtsaq maqdzer ler khawf, tsawrhaq-euq dawq-anr maqjan nya khawf, Miqyaer-euq dawq-anr Yorsaev jan-eu mae. Mqtav ghaqkhaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu dawq-anr Yorsaev jan-awr, Maqliv-anr maqbyaer ni khageuf-awr sheuqdanq dzaq-eu mae. Sheuqdanq dzaq ghaq dzeur-euq khawf, Maqliv aqnyir maqciq-eu khoerkeuvni, Maqliv naeq-aer maqyuf taf-a. Maqliv aqli ciq-awr, aqli-anr Yeqsur laer myanrnaeq-eu mae. Yorsaev mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu dawq-anr yagaq ngae, ngeur law hawr ngaq-a tawr laer noeqcaev-awr, Maqliv-anr sheuqdanq dzaq-eu mae. Aqdui khawf, Yorsaev lof-aer Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu ghawqmya jeq jav-eu gar narhaq geuf-awr noeqcaev-awr mr dav daef davlef nar, yawmuiq mae. 2015 khof-eu khof shuif-anr aqdui Miqyaer nae bidaef anrnaeq laf-eu lof-aer, mrpaq sarpaq jeq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awr maqbyaer ni mr davlef-awr cantae davlef nar tsaq mae. Heu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq garkawv gar mr-awq. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 8 hawr-eu 9, yawhuiq 2 yawnyir 8 hawr-eu 9 lafkhoer hawsher, aqduimaf jan-eu baqdanae Miqyaer-euq kakhof-eu jeq yanya mae. Mr-awr shar-awr nae mrya sharya nya-eu maqngeur-a. Kakhof-eu jeq heu-aq, jan-eu lafkhoer yanya ni Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Mr-awr shar-awr nae yanya-eu maqngeur-a. Teubaqda nae tsawrhaq tiq ghaq-iq mr-awr shar-awr mrya ma laer nuima huiqkhar maqya-a. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr, jan jan-aer daef ghae luf-eu lafkhoer kakhof-eu lafsawq yanya mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr yamr-eu jeq-aq, tserbymr tiqbymr khawf yadaq mae. Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10, Miqyaer aqdui-anr khaer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Yorsaev-anr nawq nae aercaev taq-euq Maqliv-anr sheuqdanq dzaq-eu taqnoeq shaq. Maqliv-aq, tsawrhaqzaq baqdanae maqngeur-a. Miqyaer nae noeqcaev taq-eu jeq bibyan larni Miqyaer nuinoeq pyeuflar-eu mae laer aer gar Yorsaev narhaq geuf-awr, Maqliv-anr maqbyaer ni sheuqdanq dzaq-eu mae. Teugar durni, iqnan aqdui-anr khawf Miqyaer gar heu khmq bimr ni Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlarni, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni yurtaq laf-awq. Khoernar, nawmaf ngaq-anr lawqhaw-awq. Mqtav larghov deuq panjae jir-awr muiq-eu guiqlanq dawqtawvluf byankhar ir gar keuvni, ngar nawq-anr saevanr naeq ma laer Miqyaer aertaq-euq mae. Nawq-euq nuima ghawrmawr khawr-eu keuv baebae le-euq mrkar sarkar damqnaeq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr naeq-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawq-euq caerjir-anr caer byan-awr, nawq-euq irpuq-anr aqgaf jav uir byankhar taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aer-eu lof-aer narhaq geuf-eu lafkhoer daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq guiqlanq ya taef-a. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awq. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33, yawhuiq 6 yawnyir 33-anr hawsher, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu jeq-aq, heujeq mae. Aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq khawr-eu Miqyaer uvlanr jeq-anr aqdui jeqhuq yapov mae. Heujeq-anr jeqhuq povmawr ghaq-eu taf nar, nawr mrpaq sarpaq jeq khoertav Miqyaer-euq guiqlanq caw tae luf mae. Aqdui-aq, tsawrhaq-euq dawq-anr narhaq-eu navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq mae. Tsawrhaq-euq dawq-aq, povlav parlar nya mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-aq, povlav maqparlar nya-a. Miqyaer aqyawf nae aertaq nar, aertaq-euq sarjax khoer khmq maqbyan lar-euq khoerkeuvni, Miqyaer-euq dawq caw tae luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf yawdaef mae. Aqdui ghoe nya jan nya mae. Teumirnae Beqtuvluv aer-eu, Tsawrhaq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu navmaqtser, Miqyaer dawq-anr ya narhaq geuf mae laer maeqnaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer uvlanr luf-eu jeq mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 28-anr hawsher, Miqyaer-anr gaq-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq Miqyaer aqjox-aer janrnaeq-eu nga. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq taef-aer Miqyaer bidov lar-eu mae. Miqyaer aqyawf nae noeqcaev taq-euq lof-aer bipyeuf lar-eu gharduq Miqyaer aqdui-anr kur-eu mae. Heu-aq, Miqyaer-anr gaq-eu deuq-eu gharduq mae. Aqyawf-euq yaqyo-anr durlarni Miqyaer aqdui-anr kur-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 50 yawnyir 20, yawhuiq 50 yawnyir 20 lafkhoer, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-anr aernaeq-eu, Nawqha maernmr ngaq-anr yawhaiq jeq janrnaeq laf-eu khawf, Miqyaer nae yawmuiq jeq parbi dovlar-euq mae. Iqnan daefluf jawrluf-eu myaq duidui-eu tsawrhaq heudeuq maqya shirjir ni-euq gharduq, Miqyaer nae ngaq-euq ghawrmawr laeqhmq taq-eu nga. Nawqha maernmr jawrlar ngae, ngaq-anr yawhaiq jeq janr-eu khawf, nymq-mr yawmuiq jeq pyeufdov larni Miqyaer nae ngaq-euq ghawrmawr nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-eu mae. Teumirnae, nawmaf ngaq-anr guv-eu maqloq-a. Ngar nawmaf hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq-anr yawmuiq-aer hawnaeq pyavnaeq ma laer, ardov deuq-euq nuima-anr yawler ni nanqyuni ghae-eu dawq ngaeqnaeq-awr, aqyawfmaf-euq nuima-anr lavsar naeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, iqbax sharpyaeq-eu jeq mae. 2 Laqsaqbaq yawhuiq 7 yawnyir 14, yawhuiq 7 yawnyir 14 lafkhoer Miqyaer aer-eu, aqdui nae mrlaeq sharlaeq-eu jeq-anr byaerdzae-awq. Aqyawf-anr guiqlanq shar nar, guiqlanq shardawq-anr ngar mqtav jawr-awr, narhaq-eu lafkhoer iqbax pyaeqnaeq ma laer aer-eu mae. Kof jeq tiqjeq, nuinanq nuiyu anr-awr, kuirlaf yaqkhav geuf-eu jeq mae. Maqtaeq yawhuiq 20, yawnyir 20, 28, yawhuiq 20, yawnyir 20, 28 lafkhoer-eu, Zeqbeqdaer-euq miqzaq aqyawf-euq aqli nyiq li sheuq-awr, Yeqsur jawrgar lar-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-awr, aqli khoer nyiq li-euq gharduq Yeqsur-anr heulof-aer shar-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawr aqjeq sharmawf te laer narhaq ngae, nawr sanqpaq keuvler ngae, ngaq li heu nyiq li nawq-euq armar paw tiq ghaq, arcar paw tiq ghaq laer bi nuir ma laer, ngaq-anr tiqpov aercaev naeqlaf-awq laer aer gar, Yeqsur aqnyaf nmr-anr aernaeq-eu, Nawnyaf nmr shar-eu jeq-anr nawnyaf nmr maqsiq nya. Ngar dawr-eu laer ghae-eu shaqyanq naf-euq khmqmaq-anr nawnyaf nmr dawrcoer ma lor laer aerngae, dawrcoer ma laer aerkhof naeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawnyaf nmr aqdir aqmar ngaq-euq khmqmaq-anr dawr taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq armar paw hawr-eu arcar paw bi nuir-eu tsawrhaq-anr ngar caergeuf-eu aqkawq-aq maqjav-a. Nuirduq khoerdeuq-aq, ngaq Da nae laeqhmq taq-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq mae. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu dawq-anr zaqlanr 12 ghaq khoerdeuq yagaq ngae, aqnyaf nmr-anr nuima paer-eu mae. Teubaqda nae Yeqsur yawqghaq navluf-anr kur-awr, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Aqcawq tsawrjeuq-euq sanqpaq sanqma deuq-aq, mirkhanqzaq deuq-euq khoertav yuiv-eu baoq jav-eu mae. Aqyuif aqtsu geuf-awr uvlanr-eu deuq khawf, yawqha khar noeq-eu lof-aer uvlanr-eu baoq tiqbyan ni jav mae. Aerkhawf, nawmaf khoerlof-aer maqya geuf-a. Nawmaf-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser huiqmawf manrmawf-eu ghaq, aqcawq-euq myawqkhaer yaghov taef-a. Nawmaf-euq lafkhoer aqcawq khoertav aqyuif aqtsu geufmawf-eu ghaq, aqcawq-euq zaqkhav yageuf taef-a. Tsawrhaq-euq zaqyo khawf, aqcawq nae bimr cu-eu gharduq oe-euq maqngeur-a. Aqcawq gharduq mrle-euq uqtaf, tsawrhaq ghawqmyani-anr kakhof laer shirdan le-eu mae laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-anr maqdur-eu nuinoeq ghawqmya jeq jav mae. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq, naef-euq nuinoeq, tsawrhaqzaq tiq ghaq sair tiq ghaq-euq nuinoeq, shiqshaq jir-anr taf-euq nuinoeq laer maqsiq-aer ghawqmyani jav mae. Aqdui aqsurghaq-euq nuinoeq geuf-awr, aqsurghaq-euq tersar-anr narhaq geuf-eu tsaq nga. Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq tersar-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. Yorsaev lof-aer nuijan hawr-eu nuikhaq anr-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr jan-awq. Dawqdaq yawhuiq 30 yawnyir 5, yawhuiq 30 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq nar, khardzaq taq-euq sarjax dawqtawvluf-anr if-eu mae. Aqyawf-anr khar ghoe khar gaq-eu tsawrhaq-anr aqyawf yawmuiq-aer khawteq khawpir-eu mae. Miqyaer Yeqlaqmir-anr aernaeq-eu, Nawr mawr-eu jeq tsaq mae. Ngaq nae aertaq-euq dawqdeuq byanlar gar ngar khawluf-eu ma laer aer-eu mae. Yasiq tsawrganr anr-eu deuq yasaf dawr taef-a. Bawvghaq-anr teuvlanr-eu lof-aer yasaf taef-a. Ngaq-euq zanrdawq khofdawq-anr byaerdzae-euq ghaq, yasiq tsawrganr aqgeu jeq par anr nmr. Khoermirnae, aqyawfmaf-euq daeyar aqcawq-anr bif-awr, aqyawfmaf-euq miqzaq aqcawq-anr bifnaeq ma. Huiqyaq nyiryaq maqtser pav ni maqshuir maqdawr-eu lafkhoer pyurshuir taef-aer pov-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq khawf, pirma deuq khawf, mirkhanqzaq-anr myawfdzaq shuirdzaq-eu mae laer aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 20, yawhuiq 12 yawnyir 20-anr hawsher, Miqyaer aq jov-aer aernaeq-eu nga. Aqdzawq argan-or, nymrcif nae ngar nawq-euq saflar-anr yurkhof ma. Tov-aer mar-iq, nawqnae pov uiq taq-euq myawqganq deuq aqsurghaq-euq pyeuf-ir nmr laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-aq, byan duidui-eu zanrdawq pyeuf-awr, nuima-anr ghaq bi anr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu dawq-aq, jancoer duidui-eu dawq pyeuf-awr, maqsiq maqnya-eu tsawrhaq-anr yasiq tsawrganr biflanq-eu mae. Teubaqda nae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu gar jan-awq. Miqyaer nae aertaq-euq jeq-aq, tsawrhaqzaq povlar parlar khawf, Miqyaer-euq dawq-aq maqpov maqpar lar-a. Miqyaer aer-eu, Jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf mirkhanq doeni-anr ir-awr, ngaq-euq dawqkawq heudeuq maeq-ir laer, Kalizaq deuq-anr khaertaq-euq mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yagaq-eu mirnae janlar-euq mae. Nawr ghae ya ma laq? Tov-aer mar-iq jan ma laq? Maqjan-aq siq, maqhageuf-a siq laer ngeur nar, nymq-mr aryamq tsaqlar-eu nga. Yeqsur-anr khageuf-awq. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. saq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr ha dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr ha dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.